Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, jan-eu jeq lafkhoer baoq ur mae laer maeqnaeq ma de. Yawqnan navluf bidov lar-eu lof-aer, nymq-mr khawf tiqkhaeq guiqlanq dawq bidov lar ma de. Aerkhawf, nymq-mr dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf ma laq? Tiqdeuq nav narhaq luf mae. Aerkhawf, tiqdeuq nav nymr keuvni maqpan dov haw-aq siq. Teumirnae, guiqlanq dawq-anr maqya gaq haw-eu deuq khawf jawrluf-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, banqkeuv pan-awr nae yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq tiqjawr-iq maqya gaq haw-euq deuq-anr guiqlanq janr-awr nae tiqpov aer maeqnaeq-awq de. Guiqlanq huiqma. Nawr teulof-aer janrnya-eu khawf, Miqyaer-euq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawr aqcawq-anr maeqnaeq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bihuiqle taef-a. Nuisar of-eu jeq khawf biflaf taef-a. Mr yadzaq khawf yadawr ni khawf, Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui yadaef yajawr luf-eu heu, Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu mirnae daefnya jawrnya-eu taefmae. Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaq-eu yawqshawq navluf shuif ter poqni gaq-eu mae. Mirtsaq heu yir jir-eu arnan aryamq maqkeuv larnmr kaq keuvni, Miqyaer yarkhaq dar-euq arnan aryamq maqkeuv larnmr kaq keuvni, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaqgaq-aer dawqtawvluf luf mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-anr teunav nav-aer gaq-eu nga laer aer nar, Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu saflar daef-eu jeq tsawrhaqzaq-euq lafkhoer dawv-anr naeqlaf-awr, aqyawf-anr durni, aqyawf-euq arghaer shaevdzeuf-anr durni baetaq-euq mirnae, Miqyaer gaq-eu mae. Aqjeq mirnae gaq-eu nga laer aer nar, aqdui-euq daef-eu saflar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu daef-eu saflar, yawsanr yawhaiq naef yawsanr deuq naeq-aer maqbi shaq maqbi yanqcaw-ir mawf-eu mirnae, Miqyaer gaqluf mae. Tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar-awr, aqyawf-anr khageuf lar nyani aryamq jav mae. Teubaqda nae Miqyaer dawqtawvluf-eu mae. Aerkhawf, yawsanr yawhaiq deuq naef deuq-aq, noeqpov noeqpar-eu aryamq maqjav-a. Yawsanr teudeuq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma taefmae. Mqtav mirkhanq-anr maqpar ghofjawr ghofjaq lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav mqtav ghaqkhaer geuf-awr jawr ngae, Miqyaer taf-aer huiqdzaeq ler mawf-awr, Miqyaer-anr muir-awr cae-awr, Miqyaer-anr maqcae baeqnya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedov lef-eu mqtav ghaqkhaer naef yawsanr yawhaiq yawjawf-eu yawsanr pyeufle-eu deuq mae. Yawsanr yawhaiq yawjawf naef teudeuq-aq, Miqyaer yarkhaq maqdar le-euq yawkaq, nymq-mr mirtsaq heu-euq khoertav tiqkhaeq tiq yamq nuisar of-awr yajawr-eu taefmae. Tiqnan keuvlar ngae, yawsanr yawhaiq teudeuq-aq, shaqdui-euq maqbaw ni yashaq saefle-eu tiqnan yawduq baw ni keuvle mae. Teumirnae, naef yawsanr teudeuq-aq, aqyawfmaf siqbuir lanma-anr tiqnan-aq ya ir mae laer siqduq taq-eu mirnae, aqyawfmaf taef-aer maqir mawf-eu mirnae, yawqnan navluf tsawrhaqzaq-anr cawq sheu sheu-aer, murmur-aer, shuir shuir-aer, maqaer jircoer ni shuirtawv shuir ya luf-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq bi ghoflar ni, bi noeqpov bi noeqpar larni, aqyawf-anr bi jan larni, Miqyaer yawqnan navluf or or-aer dawqtawq luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq tsaq ngae Miqyaer nawq-anr dawqluf ngae, noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Noeqpov-awr noeqpar-awr janlar-awq laer aer-eu-aq, naef-euq maeqnan caw tae-eu byaer-awr, naef-anr maqlawr maqsaer, naef-anr uqduq maqtanq ni, yawlaeq yawca yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer maqjawr ni, byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq-euq maeqnan cantae lar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq laer aermawf-eu mae. Nymq-mr heugar nae nar, jan-eu jeq-euq garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq-aq, aqdui-anr taf mae. Aqdui-euq gharduq mae. Jan-eu jeq baoq anr mae. Miqyaer aqdui-anr jan-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Jan-eu jeq-aq, heulof-aer dur mae. Noeqtmq-awr mr nar, shar nar, nawq nae noeqtmq-eu lof-aer yanya mae. Teulof-aer durni, jan-eu jeq khawf tiqkawv mae. Maqjan nar, maqya nya. Jan nar, jan lof-aer yanya mae. Jan-eu jeq lafkhoer baoq anr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 3-anr hawsher, Pawrluv aer-eu, Miqyaer nae ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer biflaf-euq lafsawq baqdanae, nawmaf yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq janrni taqnoeq huiq. Tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq jan-eu jeq armyavni anr-eu nya laer sharnoeq yawq. Yawqhar yawqha sharsawr-awr siqnya-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqdui-anr aqgeu ghaq jan-eu jeq anr nga laer haw-eu mae. Yeqsur mirtsaq-anr jawr ngae jan-eu jeq-euq garkawv aqmyanluf maeqnaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr Beqtuvluv-anr, Nawq-euq nuijan aqlaeq aqgar byov-ir laq laer narhaq-eu mae. Beqtuvluv Yeqsur ircuf khoertav nae garma cancan-aer oeluf gar mawr-awr, Sanqpaq-or, ngaq-anr khawf ircuf khoertav nae cancan-aer nawr jawrgar bi lar laf-awq laer aerngae, Lar-awq tawr laer Yeqsur aernaeq-awr, Beqtuvluv ircuf khoertav garma cancan-aer tiqkhaeq ir nar, jaqlaer bawrlar gar mawr-awr, garnuiq ir-eu paqnya heubeu laer noeq-awr, nuima par-ir-euq mirnae, ircuf lafkhoer garnuiq anr ghae-eu mae. Teungae Sanqpaq-or, kakhof naeqlaf laer kur ngae, Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr gheudov naeq-awr aernaeq-eu, Nawq-euq nuijan aqlaeq aqgar byov-ir jir taq laer narhaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar dur mae. Jan-eu nuima maqanr, nuima povpov lavlav-aer ghae nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Teumirnae nuima zifdan ni yajan mae. Heugar jan-eu nuima zif-eu nyiq ghaq-euq garkawv aertaq-euq mae. Tiq ghaq-aq, yaqmiqzaq tiq ghaq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq guirmaf-anr uvlanr-eu aqyuif tiq ghaq mae. Yeqsur aer-eu, Heughaq lof-aer heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqmawr haw-a laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 1-anr hawsher, aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq lawnmr-aq, aqyawf nuima huiqkhar ya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq maeqshi aqyawf nuima huiqkhar maqya. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawrtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mr-eu tsawrhaq yawqha nae mr-euq ghaqgar arpoeq ya ngae, aqcawq aqyawf-anr lafsawq bif-eu mae laer tiq ghaq-iq maqsawr-a. Aqyawf yapaq-aer ghae-eu mirnae ya-euq mae. Miqyaer-aq, kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer shawr-eu mae. Aqyawf nae mr-euq shar-euq mirnae maqngeur-a. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr aqyawf jan-eu mirnae mae. Khoerlof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq mr-eu shar-eu gar maqtaf-aer, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer sawr nar, guiqlanq huiq taef-a laer sanqpaq Daqbir nae aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq banq-eu muv-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer pyaeqnaeq-awr, aqyawf-euq iqbax-anr lavbyov naeq nar, tsawrhaq khoerghaq guiqlanq huiq taef-a. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav iqbax maqtaq nar, tsawrhaq khoerghaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv khawf heulof-aer aertaq-euq mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 3-anr hawsher, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu deuq jan-eu paw huiqlar manrlar luf-eu mirnae maqaer, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq myavlar taertaeq luf-eu mirnae maqaer, ngamaf khoerlof-aer Miqyaer-anr jaceuq paq-aer ghae-eu mae laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq Kalizaq armur deuq-euq maeqshi ngar nawmaf-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khaeq-eu khav-eu khawr-eu, shaqdui yanqdui dui-eu dawqtawvluf-anr yadaq khawf or or-aer janluf mae laer aer-eu mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 10-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur yaf kale ngae, aqyawf-anr jan-eu aqyawf-euq Kalizaq baqdanae yawshaef khanqsaer ya-eu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq nyani yaf Kali taef-a. Ngamaf sarkir kamq-eu gar jan-eu mirnae, nawmaf khawf armaf khoermaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq nawmaf armyavni anr-eu jeq nya. Jan-eu jeq gardanr coeq mae. Nawq-euq nuijan ghawqpaf arnuiv tiqnuiv huini anr-eu nar, gardanr coeq mae. Ghawqpaf arnuiv tiqnuiv teu huini taef khawf, mirtsaq-anr ga-ir-awr daeflar-awr huiqlar ngae, arbawr arpyaq arhuini-a laer yawqghaq navluf siqnya mae. Jan-eu jeq teulof-aer dur mae. Maqtaeq yawhuiq 17 yawnyir 20-anr hawsher, Yeqsur aer-eu, Gawqjawq khawf ciqjiv nya taef-a laer aer-eu mae. Jan-eu jeq baoq anr mae. Nawr kakhof-eu jeq yanya ni jan nar, nawq-euq nuijan ghawqpaf arnuiv huini anr nar maqteq-a. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq garkawv yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq, nawr Miqyaer dawqkawq boftaq-euq Jarlif-anr guiluf ma lor. Arnavni gui-awr narhaq luf te. Nawr Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr guiluf nar, jan-eu jeq maqmyaq lar-aer maqghae-ar. Nawr jan-eu lof-aer nawr yamr mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawnyir 4 khawr 9-anr hawsher, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, ircuf naf-eu tsanr-anr lawqtae ur ghae-awr ngaqshaq mirlarni nawmaf yadzae-awq laer Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf mircif mirlan ni yadzae-euq ma. Aerkhawf, tiq mawr-iq maqnyaef mir-a. Aerkhawf, nawr khaer-eu mirnae ngamaf dzae ma laer aer-awr dzae-euq mae. Aqdir aernar, uqcif tiq mir mirlan-aer dzae-euq khawf, tiq mawr-iq maqnyaef mir-euq mirnae, nuima maqanr-eu lof-aer dur mae. Aerkhawf, nawr khaer-eu mirnae dzae ma laer mr khaw ma laer aer-eu lof-aer dur-eu mae. Jan-eu arcuiv taef-aer anr khawf, nawr khaer-eu mirnae dzae ma laer aer-awr, ircuf naf-eu tsanr ur-ir-awr dzae ngae, yapyaq-ir pav-ir paq-aer ngaqshaq pafler taq-euq mae. Aqyawfmaf jiqluf-eu lawq nyiq lawq nyaef byan taq-euq mirnae, ircuf-anr nuif-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Yaq khoerkanr ngaqshaq khoer myavmyav-aer pafler taq-euq khawf maqpav-ir-a. Nawr khaer-eu mirnae dzae ma laer aer-eu khoer-aq, Beqtuvluv jan-eu arcuiv anr gar dur-eu mae. Teumirnae, heugar hawngae jan-eu baoq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 25 khawr-eu 34-anr hawsher, aqma tiq ghaq 12 khof byanni siqdov dov-aer narkeuv laf-euq mae. Aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf anq anq-aer anqdzae-awr, javghaq nya-eu yawsanr deuq nae armyav ghaq nae lavsav-euq khawf, maq lavsav taq nya. Pyurshuir khawf tiq baf-iq maqjav ni lavsav jir laf-eu mae. Aqyawf Yeqsur-euq garkawv yagaq ngae, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr arcuiv taef-aer khawf, ngar ya toeqciv keuv-euq khawf taqler ma laer jan-awr, Yeqsur jawrgar ir ngae, tsawrhaq armaf mafma jawrbyan taq-euq gar yamawr-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq narkhan paw Yeqsur-anr maqbi siqni, paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ler-euq mae. Aqyawf jan lof-aer taqler ciler-awr, muiqlar shawrlar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr toeqciv-euq aqsurghaq-aq, ngaq-euq lafkhoer-euq baoq dov-ir-euq mir-a laer aer-awr, Yeqsur nanrghof ghof khaw ngae, aqma khoerghaq yawjuq yuiryuir-aer yawfluf gar Yeqsur yamawr-awr, Aqbur-or, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Nawr laqkhaq caertavni ghof-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Aqma heughaq arnavni jan-eu nuima anr-euq nga. Ngar Yeqsur jawrgar ir-awr, aqyawf-anr arcuiv taef-aer ya toeqciv keuv-euq khawf taqler ma laer teunavni jan-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae baoq anr-eu mae. Aqyawf maqjanr nya-eu aqyawf-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a. Nymq-mr khawf tiqkawv mae. Jan-eu lafkhoer baoq anr mae. Yeqsur-aq, arhu khawf jawrdzeur laf-eu deuq-anr cawba-eu lof-aer, nymq-mr jawrluf-eu aqdui-anr khawf tiqkawv lof-aer cawba nya mae. Aerkhawf, Aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu nuima ya'anr mae. Nuijan maqanr nar, maqcawba nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr toeqciv-euq aqsurghaq-a, ngaq-euq lafkhoer baoq dov-ir-euq mir-a laer aer gar, zaqlanr deuq aer-eu, Tsawrhaq heumyavni nawq-anr tanqjeq tanqciv luf khawf, ngaq-anr toeqciv-euq aqsurghaq-a laer nawr aer te lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer mirnae nuideuq tanqciv luf-eu khawr-eu, nargawr taqler ni loq-awr toeqciv luf-eu siqnya mae. Teumirnae, aqsurghaq ngaq-anr toeqciv taq laer aerngae, nargawr taqler-eu aqma khoerghaq yawjuq yuiryuir-aer yawfluf gar mawr-euq mae. Aqma khoerghaq Yeqsur-euq maeqshi oe-awr, aqyawf-euq garkawv Yeqsur-anr yawmuiq-aer janaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler laf-euq mae. Laqkhaq caertavni ghof-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawnyir 17, 26-anr khawrsher, heusir lafshir shir-eu tiq ghaq khawf, Yeqsur jawrgar irkeuv nar, ngar muiqlar taef-a laer jan-eu mae. Heusir lafshir shir-eu ghaq navmaqtser bafha ir-euq khoer oeq ghaq par jan dzaeq-eu mae. Teungae nan, Yeqsur irkanr lafkhoer jawr-awr maeqnaeq luf mae. Tsawrhaq jawrbyan taq-awr tiqgar nae-iq Yeqsur jawrgar maqle uvkeuv nya-aer, aqyawfmaf oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr aqyawf-euq sheuqgeu nymr mq khaqboeq-anr bafdav-awr, nymr mq beuq paef-awr Yeqsur-euq maeqshi pyaeq ka ur ghae-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu ghaq taqler ni jan-eu nuima anr gar yamawr-awr, Cawq-or, nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma laer aernaeq ngae, tav laer taqler shaw-awr, aqyawf sheuqgeu baf-awr garma cancan-aer ghof-ir-euq mae. Jan-eu jeq-aq, baoq anr nga laer mr gar sar gar mawrlar-euq mae. Heugar hawngae, jan-eu nuima anr nar, Miqyaer nuikhanr shirni mrnaeq laf nya mae. Aerkhawf, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr naeq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq narluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. sharnoeq zanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr maqjan. Uqdzaeq jarlaer baw bi luf ngae, noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Uqdzaeq jarlaer baw bi luf ngae, noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf